ちょっと待ってね。ますかね。ちょっとチャットを確認しましょう。いるあ、じゃあ Well, ばっかしか見えない。okay then. Hope everything works. 聞こえてるかな Um, 俺別の端末で確認し welcome てるんだ。 to a little あ、game 見てる called から聞こえてるみたいですね。 Rosenkreuzstilette. よかったよかった。はい。ということで、皆 You'll さん、 probably never have heard of it. ソランちゃんというもの It です。 is a 今 Mega 回はこ Man ちらの fan game, はい clone, shameless ripoff, whichever ローゼン camp クレ you ススレッ reside テ、in. 同人ゲームの、RT をさせていただきます。 Um, this ストーリー game の is 内 pretty 容に standard ついて for は a ですね、 classic Mega Man game. 今ちょっと You 話してるんで have a jump, you have a ご slide, いただければなと思います。 you have こ a ちらのゲー charge ム、 shot, 主人 and 公 that's で pretty は much all you need to know まあ for the game. クラシッ So クな see you ヒー in ロー half an hour for Sekiro, I guess. のシス Bye. テムから、No, but really, まあそういう you might シス not テム have heard の of ゲ the ームエン game ジンを使っ RKS, ての but you might have heard of リート Soran if you are まあロック any な familiar まあ with 大作みたいな感じで the Mega Man community. He's most notably the まあ record holder シス for テム Mega を Man 9 説明し and ますと、 also メガ has マ a ン top 5のゲーム time でよ in くあるスラ Mega イディ Man ングチャ 10, ージ amongst これらは、 others. 使用可能と、使用できます、 Um, 実装されてい yeah. ます。それに加えて、武器のクイックチェンジ LR を押すことによって、コントローラーの、ね、LR を押すことによって、武器をメニュー開かずに、切り替えることができるというシステムまで Oh yeah, we like to play で a はまず little は言いま game すと、 called まあ、いろんな武器を、 Spotter 組 Reference. み合わせて Just due to the nature of this プレイ game, していこう this と思 one い is ます。 filled with で、結 Easter 構今 eggs 回ね、 and 忙しいシーズンにな shameless ってしまうので、 ripoffs. 今回私解説の仕事をやっておりま So す。 if you 解 spot 説の anything you さんで recognize す。 from a Mega Man game or ご anywhere 紹介 else, に預か please りまし tell た us 解 in the 説の form of 笹 a 田です。 $5 よろしくお願い donation. いたし Thank ます。 you. よろしくお願いします。よろしくお願いします。 And 私 looks は like 普段 he's この about to ローゼンク start. ロイツスティレッテの方ではなく、その続編、実はこれ続作がありまして、ローゼンクロイツスティレッテ、フロイデンシュタッケルの方ですね。そっち側の方の RTA をやってる人になってます。まあ、今回、続編やってる、ローゼンクロイツスティレッテをゲームとして知ってるということで、解説として呼んでいただきました。お願いします。じゃあもう早速もう始めちゃいますか。ちょっと待ってさ、確認しろっていう話なんですけど。 During his practice for this marathon, Soran actually managed to cut the sub 31 barrier, and then a day later he 本当 PB'd だか again ら by しっか 2 りやってい seconds. きたいと思います。 But yeah, ゲ he's ームスタートは、number 2 on the こちらのアー leaderboards ケードモード now, っていうのは、 so 選択 I 肢召 hope 喚からスター all ト the とな practice り pays ま off す。 for this run too. では、準備ができましたら行いますので、私がカウントしていいのかな。そうですね。こっちの方が多分タイマーも合わせやすいでしょうし。はい、了解です。じゃあ、やっていきますか。じゃいや、お願いします。あ、はい。ちょっとね、私もタイマー用意して。はい。じゃあ行きます。5、4、3、2、1、スタート。 And we jump right into Freudia's stage. She's the ice-themed boss, but her stage doesn't really have that much ice. It has a little bit of snow at the start here. And the snow already shows us a very important mechanic in this game, and that is the continuous sliding. The slide animation is 21 frames long, and if you manage to input another slide in the last 3 frames of it, you can extend your slide without standing up. And you might have seen in the snow and upcoming that the startup in the snow is extremely slow, and you really don't want to have to go through that more than once if you have to stand up after each slide. So continuous sliding is very important, and you want to have your about 3 presses per second rhythm going throughout most of the game. Paced by a quick laser here too, so having good sliding is important in more than one reason. And we're already at the boss, which is Freudia. Freudia has 3 different attack patterns she can do, and we really do not want to see snowflakes. And it's snowflakes, of course. Yeah, the other 2 attacks are fine. Oh no, double snowflake. What is happening? That's a better one. Yeah, the other 2 attacks are fine. Oh, she's showing us all of them. How nice of her. The other ones can just stand in front of her and shoot. The snowflakes really are awful. It's nice to have this
big RNG boss out of the way first. Her Quickman laser stage also was not really helped by any of the other abilities, and the weapon we get from her is very useful, so perfect first stage all around. As you can see here, Freudenstachel is a rapid-fire ice attack that you can even fire while sliding. We used to spam it throughout this entire stage, but over time we phased it down in favor of the Charged Buster, just to avoid little random ammo drops. One other useful feature of any weapon in the game, really, you can see the charge circle around Freudenstachel, even though it doesn't have a charged attack itself, but you can store charges for other weapons, and by quick swapping to Buster, you can immediately use that to fire charged Buster shots, which is helpful during the mini-boss there. Grolla is actually not weak to Freudenstachel we just got. No, this shot here is really cute. I like it. You just barely hit the enemy at the edge of the screen. But yeah, Freudenstachel is actually not Grolla's weakness, so we will have to Buster fight her too. But there's another reason why we want to get this stage out of the way early. And we just pick up Freudenstachel because this stage is very enemy heavy, and it helps clean all the little guys off. Grolla is another one that's very heavy on RNG. Sometimes she just likes to jump into the corner, and sometimes she just spams attack all around. It's more noticeable in the second phase where she jumps up high in the air like this after 1 or 3 slashes. We try to switch to Freudenstachel to get a little bit of chip in if that happens, and our Charge Buster is not ready, but this one seems really clean. We get 2 abilities here. The first one is Grollschwert. It looks pretty unassuming and low range, but that's gonna change. But here's the important one. It's Silberflügel 1, our item 1 from Mega Man 2. And right to showcase its abilities, we are entering the Bear stage, which is a very vertical-oriented stage. And we'll be skipping around all over the scenery here to take little shortcuts. And that gives me time to talk a little bit more about the Grollschwert ability we also got. We take a lot of damage boost in the stage anyway because we want to get past these crushers, but it also sets us up further for some enemies coming up, because actually Rollschwert gets stronger the less health you have. So if he fires it here, you can see how much wider the area is, and with low enough health, it can deal up to 5 times your charged buster damage. Here we have Libea. She's the actual boss week to Freudenstachel, and I'll let you guess which boss inspired her, because she's just doing nothing. Just keep shooting here. We get an ability called Liebessturm, which is also your pretty standard screen loop attack. It does have a little bit of a freeze where you can't move if you use it on the ground, so we try to use it in the air if possible. So here we have Lust stage. She's the air-themed boss. In this screen, we use the newly acquired rain, kill these little air boys as soon as they enter the screen, so they don't push us back, which would obviously be slow. But the major attraction of the stage is coming up. It's a really hot trick, creatively called Fast Luster. In his practice, he's always went for it, so I think this will not be any different. You gotta
jump between these moving platforms. And yeah, he's going for it. Let's pray. はい一発目成功 The よし。 he got a nice, おー very 成功し nice ました actually. The actual これ scary part よ。 is to jump between the こ third れ and はす fourth ごい platform because 今 you're の相 pretty 手に much off 使 screen 用さ there. せ You て have a る cloud in アイテ front ム of ウン you. タラ You're ゴなん doing で a すけど blind あ jump. れ You'll が have 年内 to 3個しか出せず damage boost で off あれ the をうまく出すこ little とによっ skull て flamethrower 先を突 guy. 破していきます And でな there's ん a か lot of もしかし things たら that 実は can 持ったかも go しれません wrong アイテ from ム having your 変顔 platform があるんだ equal った by ら being a 変 little 顔も bit あるん too じゃない off か screen to 変 so わる many 人は other してよ things. アイテム技巧 And が it's あれ very ば nice 楽 about に it. It この口 saves まで 5 つく seconds over け the ど save とあり method ます and けど about それ 10 over があればいいん just じゃないか riding the と思った方 platform. もいるでし So ょうまさにその通りなん big です time す save. ごくいい着 The 眼点 boss だと there, 思います Luster, was で really も not much to talk about. You はい use ご Rain 覧通り Flush 相手 twice, に or こ sorry, こで Lead 手に入るん Storm ですね twice, な and ので just take her out. We ここ get からじゃない again two このボスを abilities. 倒さないとどちらも使うことができないと First of all, 意地悪仕様 Lust ですね Artem, which いや、ほ is んとね。 inspired by Metal はい。 Blade, and the more あとは exciting 先ほど one, 出てきた maybe ルステ probably Silberflügel. ルス It's テなんですけ my ど、item アン too. ティシステム、プラス、画 Um, 面全体に you 雨降 can らせる技ですね。probably そ imagine れ what で、that one does. それが弱点なので、それを打てば倒すこと Zone ができます。 stage is probably the さ most て、 boring in the 今 game, のステージ so は that ゾル gives ステー me ジ。finally こ time こ to のステ talk ージも、 about とても簡 boss 単。 desperation 見ての通 phases. り、Each 溶岩 boss が has a 非常に desperation 危な phase そう of な気 half 配してて、 health, 実際触れ where ると they 一撃 will で倒れて start しまうので、 using new かなり attacks, 危ないん bigger です attacks, が、 stronger まあ、 attacks. It varies 見ての通り depending 結 on the 構芝も bosses. 大きく、 For the 8 また bosses here, you probably 足場 will の下 not に下に see much 溶 of 岩 it, があるっ just てことも少 how ないの fast で、 they die to 意 their 外となんとか weakness. なります。 But during よし、です。 castle 次は bosses, they どうぞ。 sometimes change up their pattern completely, and 一番最後の最後は uh, 先ほど手に入れた it's ツ a バイ neat で thing they do. 突破したところ At を the end there, we just fly over ボス the 戦ですね。 entire last screen ボス and 戦はジャストオーブ、 go right into the 先ほ boss ど手に入 fight れ of た Sona herself, 八 and 方 she 向 is に攻 just 撃す as る武器、 boring 矢印の as 武器です her ね。これが弱点となっております。 stage is. さて、爆弾を出して、あれハリー、あれどっかで見たような。 どっか And で見 even た the ようなこと weapon があり we ます get ね。 here is どっかで見たこ the とがあるよう least な。 useful in the game う for ん、 us. これ It's は。これ these は大丈夫なんですか Bomberman ね。 あ、style ちょ、ま bombs. ずいっすよ、まずいっすよ。 They はい、 take まずいですよ。 almost 2ま seconds ずいっすよ、 to これ。 actually explode after placing them. ということでね。 So まあ it's でも主力が not 高いのでね、 really 結構触っているんでし convenient ょう。 in という any わけで、 situation でした。 other than bosses to それで use them. ですが、ツルネスボブメ、They 見て are の通り quite 爆弾を powerful 出す if we 武器となっております。 here こ we の have 武器なんですけど、 Shramuta stage. This スポ one ンジを is 出して誘爆 filled させることが可 with 能だったり、 traps and 投げたり、持ち little 運んだり、投 takeouts. げて持ち You 運 will んだ not り、 see any of ス them ラ in イ the ディングで蹴った speedrun, り、 but it's a ま fun あなんか casual いろいろと想 experience 像するもの to があります。 run into a おっ spike pit と、 you couldn't see. そんなこと言ってるうちにこ And のス here テー we ジ、 try to シベ do バステージです。 a な pixel んか perfect ワ trick ールドス called テージ、 jet コインステージ、 sliding. タイムステージ、 If you なんかい manage ろい to ろ見た line up 覚えのあ your るものが なんかで item 見たことありま queue すね。 perfectly with the ground and slide なん off だこ of れ it, は。 はい、ここ you の、 can carry あ、 the また出 momentum て it きた。 has into your slide and move at も double う、 speed 原 until 理的に you 問題 jump がありそうな気が or します change が、一瞬 directions だった or んで get ね。 hit. まあ、 He's で gonna 今 do の it タイムが again 0になる here. と、ご丁寧に Uh, 点々となりますし、 well, コイン two 100枚 attempts. 集めるとワンアップしま Just す。 wants to show it off. お、 Um, 技 and you build up 決めてます insane ね。 speeds with it. 今、ツバイの Sadly, ところ it's で not うまく床の very 高さと合 convenient わせて、 to スライディン use. グして床と同時に Here we 床 drop に the う bomb まく入れ early ることができ to ると、あんな感 carry じ it で into 高 the 速移動 room, ができます。get the 結構 fuse 高さに going, and then ギリギリを要 set され it るんで off. すけれども、 And 2発 thankfully 目、 for 綺 us, 麗に決めていきました。 the bombs はい、 can trigger 指 each 令が other. 現れました So が、 by having good しっかり timing 誘 and 爆が chaining され them ました。 together like this, we 結 can 構この誘 have a 爆難し constant いんですけ hitbox どね。 out and 慣れ kill ない the と。 boss very fast. こう But 入力しなくて。 get a shield here. It's a さて、 pretty good ガイスタ shield. ーバント、シュベーバーを倒すとガイスターバント、 But back to the 好 jet きな場合 slides a は little 2レベ bit. ルともあるシールドを展開する It is a 武器を手に very 入れることができます。 strong
movement このガイ trick, スターバントなんですが、 but めちゃくちゃ優秀です。 this game doesn't はい、 really ご覧 lend の通り itself 今 well 敵 to を倒す setting の up か the 弾を消すこと situation がで where き you ます。 can use it. なんで It's したら really 出 only しておい in て他の武器に切り替え their るという stage where 離れ技もできます。 the stars line up, なの which で is a little bit sad, 思っ but たらとりあえ sequel ず to この this 武器を出 game しておい abuses て it way ガイスタ more. ーバント使っ And て yes, お this い game て does have a で他の sequel. 武器に切り替えて攻略するってやっとくと Here we move to 高速で Sichter. 非常に Sichter is finally the ストレ boss ス we レスで called 攻 now. 略することができます。 And we で take a この little 兵 detour in the はい、 web 見ての通 model り水 again. 流がところ You と saw こ the ろにありま power す of が、 shield 水 there. 流ちゃん Not と only ピ is スト it ルが働いてまして、 flammable and 水流 does の働 quite き good 出る damage, 方向に you can 移動する also と、ちょっ still と速 swap く逆 weapons に移動 while すると、 using it. 遅くなれ So るのです。少し遅くなります。
very ただここ操 useful 作れるところだ and けは空中移動ができると速くなり can ます。 sometimes protect us あこの from 後もう some 一個 little 裏の enemies 技が来ま while す。 we just おー鳴きます platform よ。 behind or by. Here we あ try ごめ to んなさい。 jump あ through. あ Didn't seem like ー he. 先にまった Nah. ここな Oh んです well. けど、今のとこ Um, ろツバイを you can try こ to のはい jump through ボ the スが door 目に入っ here た and 瞬間に place してそれに乗ることができると place ボス your の後ろに jet 回り込むこと for が the できま boss す。 starts and でボスの fly 後ろに回り behind 込 her んで that way. でこの弱点武器のフ Um, ロールシュベートこれを打つ since と Cold Shot's とて still も a 速い。 melee weapon, you wanna get まあ close, そ and の that's 空 one 中だ good way と to do it. 敵が It 登 also 場す helps る us 時には set 自 us 由に動 up ける the んで、 fight because we can 武器も immediately 助け run られて into her and そう take いう感じ damage. でツバイに Again, 乗れ Cold たらいいな Shot って needs 思ってたん to ですけど、 be ちょっと今回 low ジャンプが health そも to そもでき do なかっ the たんで、 most amount of damage. 失敗しました。 We're already ちょっとあると moving ですよね。 into the final of the 8 bosses. さっき It's こ the の時 water って themed stage, 時を止めれるスポッ Trawara, トですね。これを and 押し it's たら very important that we こち have ら当てていただ the くと、こ weapon れ we また時を止める got 武器手に入れる just ことが now できます。 for her. この武 It's 器が a また time 非 stopping 常に変わ weapon, る武器です and ね。 we're gonna use it ど right のくらい here. 壊れてるのかは今 Um, これを見ればわ the かると time 思い stop ます。 is the only weapon in the game you can't はい、 just 画 quick 面外の swap 画 away 面内の from. 敵 You 全部止 would まって have ます。 to go through the pause こうや menu, って本来こ but の right 敵 in こそ this 現 room れるん here ですけ would ど be a 敵 mini が止 boss まってるので spawning 現 that れま we せん。 are skipping this way. 18がい And たこと there は is な a かったこ split とにし path まし in た。 the stage. Never go top ただ path. 一 If つ you 弱 ever go 点が top ありま path, して、この you're 武器を disowned 使い as 出す a と speedrunner 全 of 部 this 切れる game. までそのまま出しっぱなし Uh, 出しっぱなしになってしまい just ます。 do the メニュー slide. 画 It 面を開 looks くこともできなくなってしま this いますの jet で、ちょっと rather. 切り替え自体できません。 さて、トラウアー It ル can ス be テージ。 pretty でも spooky ここの because ス of テ the ージは water 格式なん physics です and けれ how ども、 close the spike 早く ceiling も is う to ボス you. 戦に But 近づいてまい this りました。 this bottom route is just way faster. Here we ト charge ラウ up アール the 戦。 shield weapon. 一つ言い忘れたんですけど、 It 火武器 changes も一応チャ into ージでき a るものがありま or it す。 shoots out ああ、 in a 確かにそう circle ですね。 around you, こ so れ you が can ね、hit the boss from チ afar. ャージ And after ガイ that, スター you バン just ドで stand in her 先 face 制を and 決めま spam す。 until she dies. いい先生でした。 And with that, we 最初 are に遠距 done 離仕 with 掛けて、 8あとは bosses and ゼロ距離で move 殴り続けると。 into Count Seperin's 面白い castle. ですね。そうですね。格ゲーとかで Oh も yeah, いい one last weapon we get. 仮 It's にして the 竜巻の Klager Harnish. 時期の It's 前方 it has a 上 very 後 awkward 着となって trajectory. おります。 And こう it's 癖がある武器 kind で of 使いづらいんで inconvenient す to けども、 use, but 貫 sometimes 通属性がありまして、ヘ sometimes ルメットをかぶった it's just the あ right あいう angle. 敵 We も need to get some annoying enemies 最 out of 低 the 倒す way, ことが but できます。 we kind of ヘ have ルメットを to かぶった敵、 conserve 名 its 前はあえて ammo 伏せておきま for しょう。 bosses mostly. さて、ゼッペリンステージ。 This castle ゼッペリ stage ン number 実家です 1 ね。 proves you how い good や you are at 実家が using 来たのが your この RTA も platform number 1. もう終盤に近づ There's いてるの really が not そん much な感 else じがします going ね。 on, さ to て、 be honest. ここなんですけども、アインとツ Which バイ is nice. This is a この short 2つを stage, and at the 一 end つ here, で it きます。 houses a このス pretty テージなんです infamous が、空 boss 中を移動することが割と多い that ので、 killed a この lot 中 of で空中を移動できる武器がありまする enjoyment と、 out of かな casual り players, I would ステー imagine. ジ自体を簡単に Here we 突 do 破する a ことが jet できます。 to skip this 早い ladder ものでもう section. ボス戦ですね。 Careful you don't actually で accidentally この grab ステージ one of 結構 them. ロックマ It's ン原作のオリジ not fun. オマージュがあって、 But yeah, なんですけ here ど、 we 皆さ fight んどれぐら a いわかりました wall. か？ You や can ること see 知っ how た証 little ぐらいあるん room ですけ you ど、 have to 残り含めて navigate, and this boss likes to spam a lot of デ attack. モンズウォール。 But さあ thankfully, we でも have こ a の敵は setup 選 that 手の doesn't 弾く even 言いますが、 require us to move. 魔力使い武器なの It で、 perfectly 背 lines 中 us 下こっちゃ lines up to 後ろに shots. 背中 We を don't have to dodge 無害な背中を anything 見せつ and けて just 見事 have to 勝利で time す。 our water usage 攻 right. 撃受けると後ろにノックバックしてし But まうんです yeah, けど this is も、 where 前 casuals 前 stop に having fun. こうブロックから前に出ることによって More そこで notorious with 落下し the てしまうこ second とを防いでお character り in ま this す。 game, but with 今 TR のボス also だけ can be ゲー quite ジ of a 敵のゲージが struggle. 増えてる間でも自由に行動できるんで、その間に先制攻撃をしていき As ま is す。 tradition with 唯一あの castle ボスだけ stages, なん you ですよね。 don't あれが get でき any ないの。 refills あ between them. So ammo management
is very important, excuse me, especially for item 2 and item 1, which we have very little left after the end of this. The weapon routing has gone through many iterations, and it might change again, who knows? Oh, don't play around too much, please. But thankfully, there are some very convenient refills along the way, and we move onto the second castle boss. After a wall, we fight a window as it is. This is another boss that is really hard on your first try.
just because you don't know where this little 赤い判定が出る class の will で、spawn. 外 But スタ it ーなの is で、static, 体当た it's りして always 倒し the ていきます。same, and このステンドグラスま nothing で to ルイス worry 結構 about. 好きなんですよ Just ね。 use your shield and いいゲー one-shot ム。them. そうで And すよ。 this last 演 big 出としては cluster 一番好 here きですね。 would actually take いい two 発想だなと。 hits of shield to ち be なみに原 destroyed. 作で言うとピコピコハン But センロック as マン it 2の happens, the ワイ charged リーステージ version でピ of コピコハン your 同じ shield です。 weapon かな hits twice because each of the individual pieces does have its own hitbox, いや、こう説明 and してて申し the 訳ないんですけど、 glass 私 shards 自身 do ロッ not クマン have がそこまで詳しく any ない noticeable で、ちゃん invincibility と frames, なんか so RTA で知っ it てる looks レベルな like you ので、 take it out 言 instantly, われれ but ば it's あ、いた actually なって two 感じがあ hits ります。 hitting at 皆さ pretty ん、much これ the 見て same る皆 time. さんとかはどうなんでしょう。やっぱロックマン知っ For て this て、last このゲームを見てるっ castle, て方が or 多いでしょうか。 the third castle stage, い I やそ mean, うだと嬉しいですね。 we're gonna be using up the rest of そうじゃ our なくてもね、 chat ammo. Another これ very が convenient あそこについて refill たものな here, のかなっ and てい we う。 just fly through this and oh no, ナイス that's unfortunate. You really do not want to have to 本来 platform 辛いで this. 突破していくんですが、 It's さ very すがのリカバリ spooky. 力。ちゃんと We would have landed right ち here ゃんと on 武器 this のゲ one ージを tile block, 残 otherwise して the リ chat カバリ wouldn't しまし even た。 have lasted throughout this entire やっぱり room. ね、RTA をここでう But まく yeah, after 失敗 fighting してし a まった時 wall いか and a にリカバリ window, をうまく we できるか、 fight the bridge こうい now. かにタイムロスを減らせるか、そ No, れが not とても really. 花形だ We と are 思いま taking す。 a little detour into the realm of Castlevania to fight death. さて、崩れる床、崩れる床と Story-wise, いう this ことは、is ここら辺被弾し Kolla's たら速攻 grandfather して who しまう got と結構 resurrected 危 by 険な dark ステージなん magic, ですが、 so of course he サラ is ンちゃんさん weak 見事に to 突破してい Koll ってます。 Schwert. す This ぐボス boss に takes a 戻れ fixed 間違い amount な of く。 damage, ボス so 戦 we 第一 don't 戦です。 really ボ have スはまだ to 早い。 damage boost to set this fight up. 通 Just go 称 for デ it. ス様と呼ばれてたりします。 Charge Koll この Schwert 母が今回 to ですね、 get an early hit in and then just グロール spam. シベイト、この For 武 the 器が second 弱点となっ phase, ております。 he's only weak to the ただ charged 通常 version 攻撃ですと anymore. ダメージは当 And たらないので、 when he チャー does ジして his 後 side に spinning 戻る attack, 必要がありま he's す。 invincible, こ so の that 大人 gives 気 us な time to 大名のデ charge. ス様なんですけど、 In the best グロ case ールシベイト scenario, の持 we ち主、 wouldn't グ even ローラ see ン、 that グ attack, ロール、グ but ローランという女の子がいたと思うん usually ですけ happens ど、 once. And そ then の子 for the が last two hits, he 剣 changes 客 to であり、剣 Warlock の師匠という because 設 it's 定があり faster. ま It して、 does なんか two この damage 師 as 匠の opposed 弱 to 点が the 弟子 four の武器だ from っていうのも Cold ちょっと感慨 Schwert, 深い but ですよね。 と ありがとう you ござい can ます。 force him into kind of a loop by just attacking him regularly, and that way we スペリン can ステージ、 avoid いよいよラスボ another スです。 invincible spinny attack. You could do it 長かっ throughout the た entire RTA second も phase, but we いよ don't いよ have こ the こで ammo for ラ that. スボスまで来ました。 And this is the さ last て、このス Severing テージなん Castle ですけど、 stage. 緑と Another 上 split ルートと path. 下ルートがありま For す。 a long time, the 上 top ル path ートは was 基本、 the way to 下ルートよ go, りもちょっと簡単 and で、 it looks 敵 way が、 cooler. その It's 代わ way り more 敵が scenic, 多 but く、これ一番過 sadly, 密なステージ the bottom というこ path とになってお is ります。 like 下ルート one は、敵が one 少ない second 代わりに、 faster, maybe. I 時計とか don't そういっ even た quite 力っぽがと remember, ても多め but で、 always top 非常に path in 進み my づらいス heart. テージとなっております。 Never で forget. すが、RTA では下ルートを選びます。 That uses up all of で、作者は our ね、このス item テージに関し number ては、 one コウモリの ammo 飛ぶ as 背景が well, ある上ステー so ジが we're 好きとおっしゃって completely たりする drained んで by す the けど end of も、 this. RTA では、そんなこと無視して下に行けます。 Oh, that で、さらに cross 先ほ got ど a 言われ little た通り、 hidden. Whoops. 本当は下ルートにも、10時間、 We're still in the realm of 今まで来てい Castlevania, る so we're E gonna ガンです fight ね。 the Count かかったんですけども、 Severin himself. E ガン、HP をちょっと回 I'm 復するアイテ gonna ムがあっ give た a んですけ flashing ど、 lights warning ス after テージ this 調整の fight. 際に誤っ There て are 切って some しまっ quick たみ white たいで、 flashes if you're 下のルートにはそれが sensitive to that. いい状況となっています。 Maybe で、次は look away RTA ではやっ of ぱり the 下 boss を選 fight び for ま a す。 few タ seconds. イムは全てに But yeah, 優先します。 as a Dracula そうです ripoff, he ね。 is weak to 絶 holy 対に伯 water, 爵です。 but he also likes to teleport around a bunch, そ so の事 let's 件 hope の he 黒 doesn't 幕、 see that. ス If トー you リーが hit 知 him, he らなかっ also た does a 分、知ら counter なかっ attack たん while で he すが、 turns into that, ストーリ and ー that を買っ does a て lot of 楽しん damage でく as ださいと well. いうことで、 And oh no, don't get hit too much. この魅 Don't 力 get の hit 世 too 界っていう much. Oh, this is ざっくり spooky. 説明しますと、マリアの世界って One いうのは破 teleport. 壊されて、それをゼッペリン博が Oh いろいろ no, what is 破壊していく。
saying, okay, I'm gonna drop the bit. It's あ、なんか、 Großschwert これ見 again. たことある If ぞ。 you are 出てきた。 exactly 1 HP, なんか、 Großschwert あ、出て actually きた。 does 今 more 情報で damage 見たことあ than る、これ。 than his intended なんか来 weakness. たけど。 So う we ー can ん、 kill 難しい。 him ラスボ in ス倒したので 4 hits GG。いやー、お instead 疲 of れ様 6 でした。 in his second phase. お客え、消えた。何が Uh, 誰か yeah. 何か But who's this? Oh, he's- This is Iris. She is a genius. She's 黒いギアが evil. 助けてくれました。 She ありがとう、 is フロイディア。 also 9 years old and しかも the エル big ガン bad も of the game. あ There's a ー whole 優 story しい mode な。 explaining what the heck is going on あ with this そうで game. もこんな急に現れて
recently, as in like 2017, 18, whatever it was. Both this game and the sequel got an official English Steam release. If you ever feel like checking that out, they are both on sale right now. The bundle is less than $5, so there's really no point in not getting it for how cheap it is. They are really good games. The sequel may be a little bit better for a first playthrough, but both are really fun, and I recommend checking them out. Anyway, we moved into a second castle now, and we still do not get any weapon refills. We pick up one refill for the jet at the beginning there, and we are not gonna have that ammo for long, I'll say. This is, I think, also the first appearance of Yoko blocks. Thankfully, we don't have to ever deal with them. But the stage gimmicks get kind of out there. We have this upside down water. We have those little whatever they are that drop electric balls into said water. So we kind of have to manage killing them before they shock us. And for this last room, we also just skip the puzzle. Jump right here, don't get hit by that mat. It happens sometimes and it's not fun. And we move into another quite infamous boss that is Mega Man X's boss spider, straight out of that game. And just like in Mega Man X, this one is weak to ice, but ice is not the most reliable to hit. This fight can go anywhere from 3 cycles to 6 cycles to maybe even longer if you get bad hits. The hitbox is quite small and ice moves a little bit randomly, so we use rain to get a hit early up on the screen, and then you switch to ice to get another hit while the boss is low to the ground, and that way we can at least guarantee a force cycle. But we use up a lot of our rain ammo, which will have implications for this stage because rain is the weakness of this boss. And it looks like Soran's going for the safety, and that's yeah, can't blame him. Yeah, usually we have 7 usages of rain. We use 4 to guarantee the 4 cycle on Spider, and we would need 4 to kill the boss with its weakness alone, so we're gonna have to do some switching again. Here we use time stop ability to skip past these gravity switching dryad enemies just to get past them faster. And time stop as a weakness is very useless, so we are not sad about using it here instead. Some nice upside down spike drop. And upcoming here is another casual killer. That jump right there, right in front of the boss door, has cost so many lives. And it's the worst feeling to die right in front of the boss door. But yeah, here's like the last big Mega Man staple we are missing so far. It's the Deviled Egg. And as I mentioned, he's weak to rain, but we don't usually have enough ammo to kill him that way. So we try to... he missed. That's so sad. Yeah, the eye is open for about 75 frames. Boss invincibility lasts 60. So do the math and see how little time we have to get 2 hits in per cycle. We try to use a charged buster to hit the eye as soon as it opens, then switch to rain, like that, and get a second hit in, and that still lets us 3 cycle the boss, even without enough rain ammo. Yeah, but we missed the first one. It happens. It's like 15 frames of leeway, and you have to consider a lot of things from just where the eye spawns. Sometimes you get unlucky on the eye spawns. They spawn too high or too low, and your buster just misses, and it's the saddest feeling in the world. But yeah, we move on to stage 3 of the Iris Castle, which is already the boss refights. There's gonna be some
refills right in our path here. Despite being an evil genius, she gives us a fighting chance, but we refill both shield and water, これ最初ちょっ and と見ど no, ころ I'm ですね。 skipping that one. Doesn't need it. リーベスシュトルム全部使っちゃったんで、リステに対して Luster 有効では here, ないと we 思わ don't れま have すが、 rain anymore, but thankfully she's very weak to her own weapon and just dies in 2 hits to it. So that's out of the way. 終わっちゃった。2発なんです Following ね。 is the refight against Freudia. これで She す is the ね、 boss ロッ that クマン would 2 be の weak メ to タルマン time の stop, but マジ as I mentioned, that's a very bad weapon to use. It like does half to health bar of damage and consumes the full bar, and it's extremely slow because it does damage 1 tick at a time. So just Buster Fighter again. The arena is a little bit smaller, but that also means snowflakes last a little less. Schwer's also a bit changed. You still use bombs for her, but you can't chain them together. We cannot be wasteful with our bombs. So we do this placement here to get the fuses going as fast as possible, and then be careful that the bombs don't blow each other up. That would not be very helpful. Any damage we take until now is wanted because again, Trollschmerz, and we take out Sichte in 2 hits and then can start picking up the health drops to not die to upcoming bosses. Zone is still boring, and we waste a little bit of time picking her health up, but that's also planned because we need time to charge our shield weapon anyway. Get another hit from far away, just release it on the first frame, and then that's also a very cute spread, sliding between these doppelganger illusion, shadow clone jutsus, whatever. Looks very neat. Grolla, we can also fight with her weakness now, it's the water. It's very easy to miss, like, I jinxed it, I'm sorry. Please heal, Soran, please. Thank you. It's very easy to miss the water if she likes to randomly jump upward, dash backwards. Libea, we can just fire our Freudenstachel. She still does nothing if you just keep hitting her. And then we have the Iris Machine. The first phase here is very easy. There's a safe spot below the boss. There is actually some armor below the boss, but because we can aim our Freudenstachel diagonally, we can still hit the actual hitbox of the boss from below, and it's free. But the second phase here, I'm just not gonna say anything. It's dead. We have to juggle a lot of things there. You can see how much is going on. You have the purple balls, you have the light one, you have the moving boss, the moving platform at the bottom. You have to set up your bombs in a way that they don't blow each other up while also exploding as fast as possible. And he did it. He did it well. But what is that? There's another stage left. This is the real final stage of the game, and we get some more ammo, and the game is nice enough to give us a free E-tank and life here. We hopefully won't need any of that, but we ride the dragon into the final door. He didn't get a swag jump. He didn't. You can actually jump straight from the dragon into the door, and that means the run is cancelled now. I'm sorry, but we can't let this one stand anymore. This final boss here, the Iris Capsule slash Seraphic Iris in the second phase, is weak to the charged Lust Atem specifically. But even with a full ammo bar, we do not have enough weapon charge to actually kill her from full. So we need to switch to Buster again whenever she spawns in a convenient height, and even switch to Stachel to get that little bit more chip damage in.
He accidentally いいですが触 used ります。まず一撃。 Crouched Sword earlier, but it's still さあ、いいです撃破。still GG。 looking fine enough. Yes. The timing これだ ends と when 大と the したらタイマーストップでもない。 when the health bar fades away, but this game also has a built-in バック clock, ストップ。 so he's probably gonna skip 30 through the 分 ending 51 here 秒。 and 早い。 go in-game あー time. 早い。 Sub 32 is really nice, especially in a marathon setting. He 僕 got 32分 pretty much ギリだ all った the ん big で、 tricks 非常に満足 he だ would と have 思いま wanted す。 to, あれ and it's a 30 very 分 good 51 run. ってめちゃくちゃ早くない As I ですか？ mentioned at the beginning, と during 早いですね。 the daily no reset なんだ training, これ。 Sorantyan actually managed to cut the 31 barrier and is now second place on the 長 leaderboard. いですね。 Second person ever to cut the 31, and 31分 he's 一発で出 probably すの not はえ finished. ぐい。本当にえぐい。 Yeah. いや This game is on Steam for like $2. The sequel called ね Rosenkreuzstilette Freudenstachel ー is also on 皆 Steam さんお for 楽しみいただけたでしょうか。 $3. 個人的な感想とし Yeah, てはやっぱ pick り them ボー up ド if ゲー you ムの feel like it. They are 単体 both 攻撃 really の nice だった Mega だけだ Man ったの games. で、心残りですが、まあね、それでも非常に楽しく Yeah, 走れたのでよかったかなと思います。 let's see あ本当にお what the 疲れ in-game 様でした。 time says. ありがとうございます。ローゼンクライツスティレって、まあ、ちょっと There's 遅く also a なってしま replay うんですけど、 system. 販売作品。 You can save この your ゲーム自体、 replays in the 右 game 下には itself. TC2017 と So 書 that's かれて another いるんで very すが、convenient, 元 very 自体は convenient 2007年の、コミケにて featured 実は game 発 here. 売されているゲームでして、そこからパッケージ版 Man, 販売 it's され really て、 slow rolling credits. You can DL サ usually イ hold ト the の button 方 just で to speed 販 them 売 up. されて、で、2017年 Steam の方で販売されてという形になります。なので、まあ、DL サイトでも、Steam の方 While で we're ど here, ちら who's で your も買うことが favorite できます。 Arcane skill? ちなみに Steam は今セールしてます。 Secret is it's 続 not 編の in フ this ロイデン game, シャッ so フル that's と合 a わせ trick たバンドル question. が In the 424円で売 sequel. ってますので、皆さんぜひこの機会を Oh yeah, this game く is だ not さい。 Touhou, by the way. I wanted to 確か say な that プ at レ the ゼントして beginning, も but 全 yeah, 然い this いで game is す。 not Touhou. These are all 知らなくても大丈夫ですよ。 fictional プレゼントし characters ますよ。 designed by the boss. みんなやりましょう。 Yeah, designed by the boss, designed by ということ the で、 by the team that このエンディン created グ終わっ this game. て、インゲームタイム表示されたら終わりですかね。あ、 Yeah, そうそうそう、なんか言う released ことありますかね。 そうです 2007 ね。 by じゃあ、ちょ a っと group こ of のゲー two ムとは関係 people. ないんです The けど、 sequel was 12時 released 間後 by に only one of 実は them. もう一つ The 解 other 説す one るゲームがあ left りまして、 the group, ゼルダの sadly. 伝説不思議の木 And since ちょっと then, そ the ちらの game's 方を解 been 説さ kind せ of ていただ hanging きま into す。limbo. そちらはそちらで、今回は Not 本当に much 王 changed 道の for アク third ションゲー game ムだったんですけ happening, ど、まあ、 I 不思議 feel. の木の実の方は、王道のアクションにいろいろぶっ壊れた要素が組み合わさってるものになっ It's てしまっ really たの slow で、 rolling these 元々は credits. そうじゃなかったんですよ。 But ある that's 程度 fine. 操作がちょっ The と壊 music してし is まったの quite で、 banger. まあ、良ければ I don't know バグ技 well とかめちゃ how くちゃ好き well な you 人は can 良ければ feel it ご覧 on く the ださい。 restream, but yeah, the soundtrack in this game is also amazing. 私からは、まあ、特にないですけど、一応私、年始の方で、ロックマン、クラシックロックマン本でですね、1から11の投資をやろうかなと思ってるので、よければ見に来てください。お願いします。ということで初めて聞きました。見に行きます。まあ、ノロノロやってるんでね、合間に見ていただけ Oh れば yeah, I と思い also ます。 mentioned there's 最後 another までご覧 playable ください。クリア character. タイム30分 41分ですけど、 3150, 大体 very nice. 51秒ということで。 There's another 1秒 playable か。 character in this game. You can unlock the password 我々 after からは以上 beating で the game 終わりま normally. す。 You can play as Kola, the sword さよ girl, なら。 and お she's 疲れ the 様 hard でした。 mode. She takes more damage, is melee, doesn't get any weapons. But if there are any more fans of Mega Man Zero, then that's the character for you. Okay, I'm off. Thank you for watching. Hope you enjoyed the run. And enjoy Sekiro next, I think. Oh no, DDR. Okay.